Ôkê, tui mơ̆ yơh tơlơi sĭ anŭn ih hă? Mơ̆ng ih tui. Tui mơ̆, anăn kâo jing mơ̆ng lŏn lan. Kâo jing laih dơ̆ng pô git gai, laih dơ̆ng dŏ mơ̆ng thŭn 21. Iâu ană plơi pla ta ƀing tĭng laih dơ̆ng mơ̆ng Việt Nam, hlăk thŭn 21, lơ 2 blan 2. Mă mơ̆ng cộng sản laih dơ̆ng ñu pơrơmut kơ kâo, ngă sat kơ kâo, laih dơ̆ng kâo biă lĕ, kar lĕ, jing ñu pơrơmut čar Kur, mơ̆ng čar Kur, ngă ba čar Mi. Mơ̆ng čar Mi anai, jing ñu kâo tơma bruă kơ ană plơi pla ƀôn sang ta, mơ̆ng truh anai jing ñu, ƀu mơ̆ tui yơh, kiăng kơ ba glaĭ ană plơi pla ta mơ̆ng tơlơi rơngai tơm anai, yua Yuan ti jơlan ta. Anŭn bruă ih hmâo ih rai pơ anai, hrơi anai, pơ DC anai. Hrơi anai jing ñu ta rai hŭp hrŏm hơbĭt ƀing arăng jing ñu yom pơphan biă mă yơh mơ̆ng hrơi anai. Abih bang thế giới, lĕ abih bang mơ̆ng čar, lĕ pô kơtơ̆ng, lĕ kơnuk kơna ñu, lĕ hrơi anai jing ñu arăng iâu rai hŭp hrŏm hơbĭt ƀing ñu yơh, kiăng ta pơhaih kơ bruă ngă sat, kiăng kơ abih bang ta ña glaĭ, lĕ đơi glaĭ, ong lĭ, lĕ mơdơ̆ mơdơr, lĕ ba glaĭ tơlơi rơngai kơ ƀing đaŏ ta plơi pla ta. Lĕ ba glaĭ rơngai kơ, lĕ djŏp ta, djŏp tơlơi kiăng lĕ, lŏn ta, glai ta, boh hiăp ta pô, lĕ jing pô, jing pô, anŭn ta rai anai. Pơ hĭ anai dŏ hmâo mơ̆ ayŏng adơi Jrai, mơ̆ ta lĕ đe dŏ pơ sang krư̆ anai. Mơ̆ng sang krư̆ ră anai, anai lĕ dŏ lăk glai dŏ lu rĭm yơh, pui kâo mơmah anai dŏ 140 čô kâo mơ̆ng anai kâo hlăk hlê dŏ ngă, lĕ anŭn kiăng kơ báo cáo kơ ƀing Liên Hợp Quốc, lĕ anŭn mơ̆ng him roi roi, lĕ kiăng thâo. Si ngă mơ̆ tơlơi đaŏ, dŏ kơnuk kơna ñu brơi tui hluai lĕ tơlơi đaŏ ƀôn sang pô tui hluai ñu mơ̆ hmâo brơi, si ngă. Tơlơi đaŏ ta lĕ ta ƀu kiăng nao dŏ hrŏm ƀing ană kơnuk kơna Yuan ñu kơ ôh. Yua anŭn yơh ñu ngă sat ta. Lĕ ƀing tơlơi đaŏ ñu cho phép, ƀing Siu Kim anai lĕ, ñu cho phép ñu anŭn lĕ, ñu kiăng kơkuh. Bơni kơ Bác Hồ hlŏng lĕ, ƀing ta ƀu kiăng ôh. Anŭn lĕ jing đaŏ lĕ, ñu yua gah tơm tui, ñu ta ƀu kiăng đaŏ anŭn ôh. Anŭn lĕ ƀu djơ̆ ta đaŏ hăng mơnuih ôh, ta đaŏ Ơi Adai. Abih bang čar, abih bang khua mua, abih bang tổng thống, abih bang ană plơi pla, ta čar ta ñu lĕ arăng đaŏ Ơi Adai, či lĕ jing ƀu djơ̆ arăng kơkuh kơ khua tổng thống dơ̆ng. Yua anai lĕ ñu kiăng kơkuh Bác Hồ, ta ƀu dưi kơkuh Bác Hồ. Yua anŭn ta ƀu kiăng đaŏ hăng ñu. Si ih pơmĭn si hơdră pơ anăp ih srăng ngă. Ayŏng adơi kơ kơnuk kơna Mi mơ̆ ta lĕ, ayŏng adơi hĭ kơ mơ̆ lŏn kăn čang ƀu ru kơ tơlơi bơni, tơlơi đaŏ, tơlơi jơlan. Tơlơi mĭn ta pơ anăp lĕ ta ƀu dưi ôh, tơlơi đĭ hyu vận động. Brơi ƀing ta gum gôp sa pran sa jua sa ai, lĕ anŭn ta khŏm đơi lĕ tơlơi rơngai, brơi ƀing đaŏ ta khŏm hmâo sang ƀe pô. Brơi ta rơngai lĕ anŭn thâo đĭ hyu ta pô, thâo mục sư ta pô, thâo ngă ta pô, lĕ anŭn rơngai ƀu hmâo pô hlơi mă khă ta ôh, lĕ anŭn ta brơi lĕ gôp sa pran sa jua abih tui anai ta, lĕ anŭn ta čang ră đĭ hyu. Tui duah kơ tui duah hyu ră čuač, lĕ anŭn djru brơi kiăng nhân quyền. Bơni lač jăk lu. Anai hmâo tơlơi ƀing kơmĭn hrơi anai kơ dŭm hrơi anai ñu dŏ ƀing kơmĭn pơ anai. Hrơi anai hrơi anai tuč mơ̆ tơlơi. Anai jing ta kơmĭn mơ̆ng hrơi tơm brơi, lĕ anŭn jing anai hrơi anai tuč, lĕ ta rai đih lĕ mơ̆ng hrơi ngày 28, lĕ truh 29, lĕ 30. Lĕ jing ñu hŭp mơnuih cộng đồng. Abih bang mơnuih anai lĕ ƀu djơ̆ ƀuh Việt Nam, ƀu djơ̆ ƀuh Jrai, ƀu djơ̆ Jrai anai ta ôh. Lĕ anŭn Burma, Burmi, lĕ anŭn India, lĕ anŭn Ấn Độ, lĕ anŭn Bhutan, lĕ anŭn hlơi arăng tui juă lĕ. Hrơi anai jing yom pơphan mă yơh ƀing ta ƀuh pơ anai. Anai kâo. Ta ƀu hmâo kah djuai ania ôh, lĕ anŭn abih bang rơbŭk lĕ kiăng pơhaih kơ bruă tơlơi sat, Yuan ngă tui juă ƀing ta anai. Anai ih hmâo tơlơi čang ta mơ̆n kơ ayŏng adơi dŏ pơ ala čar dăp ngư dih hă čang. Kiăng ta tăn ayŏng adơi pơ dăp ngư dih lĕ, wơ̆t Đê, wơ̆t Jrai, wơ̆t Nong, lĕ anŭn abih bang djuai ania ta ƀing gih anăm hŭn blar ôh, bruă lĕ ƀing mơi pơ anai dŏ arăng đĭ hyu brơi bruă kiăng rơngai brơi ƀing gih. Ƀing gih lĕ anŭn brơi gih gum gôp yơh, kiăng kơ ta hmâo sang ƀe pô, kiăng ƀing ta hơ̆k mơak ta pô. Tơdah gih ta tui lir ƀing cộng sản ngă gih lĕ, gih ƀu thâo pĕ ƀing ta, gih arăng tui juă gih nanao yơh mơ̆ng anai pơ anăp, gih anăm hŭn blar ôh, mơi pơ anai arăng đĭ hyu brơi ƀing gih. Kâo tă brơi ană ƀôn sang ta lĕ anŭn mơ̆ng anai pơ anăp. Bơni lač jăk lu. Ôkê, anŭn kâo bơni kơ pô lĕ anŭn tơña kâo anai. Anŭn ñu dŏ ih. Dŏ ih. Fitch anŭn. Fitch anŭn. Ôkê, bơni lu.